Кӑҫал Шупашкарта тӑватӑ ҫул юппине сарнӑ. Вӗсем тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑхпа Хусанкай урамӗсем, Эгер бульварӗпе Гараж тӑкӑрлӑкӗ, Ярославльпе Воробьев композиторсен урамӗсем, Ленин проспекчӗпе Николаев урамӗ хӗресленнӗ вырӑнсем. Ҫакӑ автомобильпе ҫӳрекенсемшӗн те, ҫуран утакансемшӗн те меллӗ. Килес ҫул та темиҫе ҫул юппине аслӑлатма тӗллев лартнӑ. Ҫавна май хула администрацийӗ ҫул-йӗр юсакан учрежденисен хушшинче ятарлӑ конкурс пуҫарнӑ. Пилӗк лаптӑкра ӗҫсем иртмелле. Мир проспекчӗпе Эгер бульварӗн, Ленин комсомолӗпе Пролетари урамӗсем, Гагарин тата Октябре 50 ҫул урамсем хӗресленнӗ вырӑнсем. Кунта Раҫҫей хӑна ҫурчӗ чарӑнӑва куҫарӗҫ тата общество транспорчӗ валли кӗсьесем хатӗрлӗҫ. Карл Маркс урамӗпе электроаппаратчиксен урамӗ хӗресленнӗ вырӑна та юсав кӗтӗ. Иван Яковлев проспекчӗпе Ашмарин урамӗн юппине те сарӗҫ.